Шупашкарти Миттов бульварӗнчи тротуар пӑрпа витӗннӗ. Чапаев урамӗнчи улттӑмӗш ҫурт тӗлӗнче вара саккунсӑр майпа машинӑсене лартмалли вырӑн тунӑ. Кун пирки республикӑра пурӑнакансем Халӑх тӗрӗслевӗ сайтра пӗлтереҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх кӑҫал ӗҫлесе кайрӗ. Ҫӑхавсене кам вулать тата пурнӑҫа кӗртет? Кун пирки брифингра ӑнлантарса пачӗҫ. Пӗлтӗр Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑха влаҫ органӗсемпе интернет урлӑ ҫыхӑнма май туса памалла тенӗ. Ҫак шухӑша пурнӑҫа кӗртсе ҫулталӑк вӗҫӗнче Халӑх тӗрӗслевӗ сайт ӗҫлесе кайрӗ. Ун уссине Шупашкарти 19-мӗш ҫуртри пӗрремӗш корпусра пурӑнакансем туйнӑ та ӗнтӗ. Халӑх тӗрӗслевӗ портал урлӑ вӗсем ҫурт умӗнче ҫӳп-ҫап выртнине пӗлтернӗ. Ҫӑхав тӳрех ҫурт-йӗр инспекцине ҫитнӗ. Ҫакӑн йышши ҫырусене ведомствӑн 30 кунта пӑхса тухмалла. Халӑх тӗрӗслевӗ урлӑ килекеннисен тӗлӗшпе вара ҫак вӑхӑта 10 кун таран чакарнӑ. Кӑрлач пуҫланнӑранпа ҫеҫ сайта 45 ҫын ҫырнӑ. Хӑш-пӗр ыйтӑва татма та ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Вӑл шутра Ленин проспектӗнчи 19-мӗш ҫуртрине те. Халӑх ыйтнине ҫийӗнчех татса пама ҫук пулсан министерство ӗҫе хӑҫан пурнӑҫлассине пӗлтерӗ. Информаци министрӗн ҫумӗ Алексей Новиков пӗлтернӗ тӑрӑх, Сайтра кирек кам та ҫӑхав хӑварма пултарать. Ҫакна валли Госуслуги сайта кӗме май пулмалла. Ҫыру ӑҫта ҫитнине тата ӑна хӑҫан пурнӑҫа кӗртессине кунтах пӗлме пулать. Унсӑр пуҫне ытти ҫынсем те хӑйсен шухӑшне пӗлтерееҫҫӗ. Ҫавна май ыйту рейтингне ӳстерӗҫ вӗсем. Сайта мобильлӗ ҫыхӑну хатӗрсем урлӑ та кӗме пулать. Кун пек чухне адреса техника хӑех палӑртӗ. Фото ӳкерсе ӑна тӳрех сайта вырнаҫтарма пулать. Хальлӗхе ҫынсене ытларах тирпей-илем кӗртесси, ҫул-йӗр япӑххи тата коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем канӑҫсӑрлантарни палӑрать. Ҫак сайт урлӑ муниципалитет ертӳҫисен ӗҫне те хак парӗҫ.